syahri. Sya'ban bulanku, kata Nabi. Pakon Sya'ban buleuen lôn kheun Nabi? Peuriksa-peuriksa, ternyata buleuen Sya'ban buleuen di mana saboh ayat neupeutreun lé Allah lam buleuen Sya'ban. Innallaha wa malaikatahu. Ya, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Innallaha, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan malaikatnya, yusalluna 'alan nabi, berselawat oleh Allah, berselawat oleh malaikat-malaikat atas Nabi. Lheueh Allah geumeuseulaweuet keu Nabi. Peue makna seulaweuet Allah keu Nabi? Kon kheun Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bermakna Allah menurunkan rahmat Allah kepada Nabi, memberikan rahmat Allah kepada Nabi. Dan seulaweuet malaikat peue makna? Neulakée istighfar, neulakée ampôn dosa lé malaikat nyan keu geutanyoe dan keu Nabi. Tapi Nabi hana dosa. Bermakna bahwa Allah, malaikat meminta juga rahmat, menambahkan kebaikan, beutamah lé Allah kebaikan kepada Rasulullah. Nyan, ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima. Maka berselawatlah kamu kepada Nabi dan mengucapkan sejahtera salam kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sebanyak-banyaknya. Teungku sekalian yang dimuliakan Allah, maka ketika kita baca selawat, ya, yang sempurna beulagée neukheun lé Allah, sallu alaihi wa sallimu taslima. Beuna salat, beuna salam. Nyan, beuteukasat lam até, "Ya Allah, lôn meuseulaweuet nyoe, lôn laksanakan peurintah Droen, ya Allah. Neuyue meuseulaweuet, ya, bak kamoe nyoe keu Rasulullah." Nyoe mak, bahwa kelebihan bulan Sya'ban dan Allah mengagungkan Nabi Muhammad karena buleuen nyoe Allah memuji Nabi ngon Allah geumeuseulaweuet, geupeurintahkan geutanyoe berselawat kepada Nabi. Turun ayat ini di dalam bulan Sya'ban. Geukheun, "Asy-Sya'banu syahri." Buleuen Sya'ban nyan buleuen lôn. Teungku sekalian yang dimuliakan Allah. Ya, lôn peugah baroe mak saboh seulaweuet nyang memang mita baca nyan, tapi tamulazamah bék sigoe. Ya, paleng kheun, paleng kureueng simalam beuna meu-70 goe takheun. Ya, tamulazamah. Ya, taamalkan. Ketika singoh ka peureulée geutanyoe peue nyang peureulée bak Allah, maka bacakan selawat dan kasat peue nyang hajat geutanyoe. Nyan, seulaweuet nyan, "Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillahi alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, aghisni sari'an bi'izzatillah. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillahi alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, aghisni sari'an bi'izzatillah." Bermula rahmat dan sejahtera dengan sebanyak bilangan yang ada pada ilmu Allah. Hana nyang teusöm bak ilmu Allah, mandum kasyaf, terbuka bak Allah. Trok bak sidom itam, lam batée itam, lam bumoe tujoh lapéh, lam malam itam, Allah terbuka, Allah kasyaf, deuh bak Allah neuteupeue. Nyan dubna man mak nyang na bak maklum bak ileumé Tuhan, han ék tabileueng. Maka beudub beulagée nyan rahmat Allah dan sejahtera beugeubi keu Rasulullah. Alaika, atasmu ya Rasul, wa ala alika, dan di atas keluargamu ya Rasulullah. Ya Sayyidi ya Rasulullah, wahai penghuluku, wahai Rasul Allah, aghisni sari'an, neubantu lôn ya Rasulullah. Sari'an, hal keadaan cepat, bi'izzatillah, dengan berkat kemegahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan bak aghisni nyan, ya, takasat, kadang sempit rezeki, talakée tulông, beumudah rezeki. Kadang, ya, pulang peureulée bantuan bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakée bak Allah, tapi dengan tasadeue droe, ya, ngon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka jeuet mak seulaweuet nyan? Galom. Ha, buka. Ci kheun ramé-ramé sigoe jeuet. Ya. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillahi alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, aghisni sari'an bi'izzatillah. Ya. Nyan ka lôn tuan ijazah, neuamalkan mak. Di samping besar pahala dan juga nyan seulagée talakée pertolongan bak Rasulullah. Ikheun lé awak laén, man keupeue talakée bak Nabi, keu talakée bak Allah aju. Hai, idroe hantom neumeulakée breueh bak gob. Na neumeulakée Nabi cupo péng 2000 keu mutang, bak soe neulakée? Bak ureuëng nyan. Man na murtad nyan? Hana. Nyang talakée bak Allah. Walaupun talakée bak cupo nyan, tapi hakikat jih lakée bak Allah. Allah beuneubi meulalui jaroe cupo nyan rezeki geutanyoe. Nyan meunan cit talakée bak Allah, tapi meulalui Rasulullah nyang beumeurumpok syafaat, beumeurumpok bantuan Nabi dunia dan akhirat. Teungku sekalian yang dimuliakan Allah, nyan adalah selawat. Maka nyoe mak buleuen Sya'ban, banyakkan berselawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Ramadanu syahru ummati, dan Ramadan bulan umatku. Artinya apa? Bulan di mana Allah membuka dengan selebar-lebarnya pintu kemaafan, pintu keampunan, pintu taubat. 10 pertama, Allah geubuka pintu rahmat. Bila ka teurumpok rahmat Tuhan lam 10 pertama, ka teurumpok kasih sayang Allah, maka lam 10 pertengahan teurumpok keampunan Allah Subhanahu wa Taala. Pertama dengan rahmat kasih sayang Tuhan, ketika rahmat ka teurumpok, kasih sayang Tuhan ka teurumpok, maka Allah geusayang kepada kita, geupeuampon dosa geutanyoe. Nyan 10 pertama rahmat, 10 kedua dengan maghfirah. Dan ketika keampunan ka teurumpok bak Allah Subhanahu wa Taala, maka di 10 yang akhir adalah Allah memerdekakan tubuh kita pada api neraka, geukheun itqum minan nar. Nyan merdeka tuboh bak apui neuraka. Pat phon tareumpok merdeka tuboh bak apui neuraka? Beutareumpok kasih sayang Tuhan nyang peurtama. Watée ka tareumpok kasih sayang Tuhan, tareumpok keampunan Allah, geupeuampon dosa geutanyoe. Keutika dosa ka ampon, baru geutanyoe merdeka bak apui neuraka. Nyan geupeuampon dosa teuh. Dosa kiban mak nyang geupeuampon? Nyan ngon beureukat buleuen Ramadhan dosa teuh. Dosa-dosa ubeut. Tapi tanda geupeuampon dosa rayeuk geuawali ngon geupeuampon dosa ubeut. Adapun dosa rayeuk, ya, dosa rayeuk nyang meunyangkot ngon Allah, taubat langsung keupada Allah. Dosa rayeuk nyang meunyangkot deungon hamba, lakée meuáh bak hamba. Ada utang nyang belum kita bayar. Na pernah taupat gob ka trok bak pinyueng jih nyang taupat nyan. Nyan hase ngon astaghfirullah. Hase ngon astaghfirullah. Meunyoe taupat gob ka trok bak pinyueng jih, geutanyoe taupat jih, sakét até jih, nyan mak, nyan payah jak lakée meuáh bak ureuëng taupat langsung. Man meunyoe galom trok bak pinyueng jih, ya, meunyoe taupat ureuëng-ureuëng biasa, neupat lôn meuseue. Nyan kon nyang taupat nyoe mak teuh, kon nyang taupat nyoe yah teuh, kon taupat nyoe ureuëng saleh, kon taupat nyoe nabi, meunyoe taudeb bak masa nabi, ureuëng-ureuëng biasa lah. Nyan mak dosa ubeut. Tapi adapun dosa ubeut, laisa saghair iza stamarra, wa laisal kabair iza staghfara. Hana dosa ubeut meunyoe tiep uroe geutumpok-tumpok. Akhirnya tumpok jeuet keu rayeuk. Ubena sineuk pasir, ubé ôk, sineuk keurikil ubena, ubé noe sineuk keurikil. Tapi watée iruwah saboh moto dam bak jalan, mat teungoh jalan diruwah, han jeuet tajak lé, pakon? Ka meukaleueng ngon tumpok anoe, ka meukaleueng ngon tumpok keurikil. Sineuk keurikil ubeut, watée saboh moto dam meutumpok, hana ubeut lé, ka rayeuk tumpok. Nyoe meunan kheueh dosa, walaupun ubeut, watée tiep uroe tatamah-tamah, nyan jeuet keu tumpok dosa nyan rayeuk. Walaisal kabair iza staghfara, dan hana dosa rayeuk meunyoe geutobat. Artinya, dosa rayeuk tatobat geupeuampon. Nyan mak. Teungku sekalian yang dimuliakan Allah, nyan nyang geupeuampon desya ubit, tapi desya rayeuk payah tobat khusus. Teuh mak desya rayeuk? Nyan. Watée geuatô desya rayeuk, pertama, syirik. Peusyarikat Allah Subhanahu wa Taala, nyan desya nyang paleng raya lam kawan. Murtad, nyan desya paleng raya lam kawan. Syarikat peukheun koh Islam, nyan paleng rayeuk. Óh lheueh nyan, desya rayeuk di barisan nyang keudua, nyoe le, teumasok zina, teumasok membunuh orang nyang hana hak dibunuh, teumasok makan riba, teumasok makan sogok. Jitamong lam barisan desya rayeuk dan cukup le laén lom desya-desya rayeuk nyang seudeurajat, teungku sekalian, nyan payah tobat langsong. Mungkin lôn tuan teuh na rhom teurimong sogok. Nah, nyan payah taubat, mak. Kiban cara tataubat? Jak pulang. Tajak pulang bak nyang jok keu droeneuh. Cok empat droeneuh, "Hai, keu ilôn, ilôn ka kutobat." Sogok rupanya, ar-rasyi wal murtasyi, peugah lé gurée lôn tamong nuraka ureuëng sogok ngon teurimong sogok. Nyoe singoh sapat dua-dua teuh. Cok pulang nyoe. Nyan taubat. Pulang nyan. Hana tamiliki péng hareuem. Hana neupulang peuki teuma. Ka keuneuk keubah, nyang pajoh hanjeuet. Keuneuk keubah. Man keupeue neukeubah man? Jeng lé gob, keupeue takeubah Teungku? Hai meunyoe 200 ribèe ya, beutôi. Tabloe kafan pih han sép, óh maté tayue balut droe teuh. Aku tibloe kapeue-kapeue mantong. Ya, tayue tipék muka teuh singoh. Ngon péng bunoe tayue bloe kapeue, tayue tipék muka teuh singoh. Hai. Bèk neupeuéléh mak. Kiban ureuëng peugah, han jeuet teurimong sogok, han jeuet begini, han jeuet begitu. Tapi apa yang terjadi, mak-mak sekalian? Hana alasan. Ya, hana alasan. Ureuëng teurimong sogok hana cara keu haleue teurimong. Ureuëng bi sogok na nyang jeuet. Ureuëng bi na hana dosa, ureuëng teurimong hana cara bak plueng bak dosa. Toh nyang jeuet bi, tapi hareuem teurimong. Nyan. Sidroe hakim nyang sép syarat gobnyan keu hakim. Nyang laén han sép, gobnyan sép syarat. Ureuëng gét, meunyoe han geubi sogok, han ibi keu gobnyan jabatan hakim. Rhot keu gob, watée rhot keu gob, dimuhuköm kon lagée nyang beunar, dimuhuköm kon lagée huköm nyang beutôi. Nyan mak sekalian geupeugah, jeuet bi péng, boh ka keu lôn kabi jabatan nyan, padub kubi péng. Sekian, cok péng jok, ureuëng jok hana dosa. Pakon? Keuseulamatan nyang lahir dari jabatan gobnyan ngon tanda tangan gobnyan nyoe leubeh menguntungkan, maka jeuet geubi. Ureuëng teurimong teutap nyan teungku berdosa. Teuma meunyoe nyang bi nyoe kon ureuëng nyang patôt, kon ureuëng nyang ka ta'yin keupada gobnyan, nyoe teungku nyang jok dosa, nyang teurimong juga dosa. Nyoe mak buleuen Syakban, tataubat keupada Allah. Ya, buleuen Ramadhan, buleuen nyang tataubat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Ini yang pertama. Yang kedua. Ya, yang kedua. Nyoe geutanyoe mak memperingati ulang tahun Sirul Mubtadin. Sirul Mubtadin nyoe adalah majlis ilmu, majlis beuet. Pakon mak penting tabeuet?